5 najważniejszych aspektów wiary w obliczu burzy i trudności. 5. Wiara w Boga daje nam siłę w trudnych chwilach, podnosząc nas na duchu. 4. Dzięki wierze możemy odczuwać Bożą obecność w każdej sytuacji naszego życia. 3. Wiara łączy nasze przekonania z rzeczywistością, w której żyjemy na co dzień. 2. Przez wiarę stajemy się zdolni do przezwyciężania przeciwności i pokonywania trudności. 1. Wiara jest źródłem mocy, które może uczynić niemożliwe rzeczy możliwymi w naszym życiu. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej inspirujących treści.